Haˍleˍluˇyaˍ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon, awˬ shinˉ dawˇ sha gaˇ sha ve miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ lo kawˉ leh cawˬ piˇ-oˆ k'oˆ leh laꞈ sheh caˉ laˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, yaꞈ nyi teˇ pawˆ htawˇ le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ geh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ leh, awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ le. Yaꞈ nyi lehˬ, awˬ nyi daꞈ jaˇ ve teˇ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve chi lehˬ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw leh, chi hk'e te leh awˬ g'aˇ g'a k'awꞈ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ hui miˬguiˬ hk'oˆ lo a shaꞈ teꞈ chehˇ ve lehˬ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ te hpanˍ leh miˬguiˬ hk'oˆ lo hk'e le teh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ leh, shaˉ g'awˬ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ kaꞈ, caꞈ laˇ taw laˇ feˉ laˇ ve deh laˇ ve, hpu shi mawˇ jeˬ kaꞈ ngaˬ hui htaꞈ loˍ ve hk'e ngaˬ hui htaꞈ yehˇ tcuh laˇ ve ga laˇ ve awˬ pon, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ ca chiˇ ca chiˇ mvuh leh, maˇ peˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ lawn htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ hui hk'a te g'a ve hk'a ca g'a ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ lehˬ, ngaˬ hui ca g'a ve yoˬ tehꞈ, a shu yawˇ hk'aˇ nyi ma hk'awꞈ dawˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ leh hk'a dehꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ ve ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi leh, dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve, hk'aˬ hk'e taw haꞈ jaˇ ve ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw haꞈ leh ngaˬ hui htaꞈ yawˇ a shaꞈ hk'e hk'e te taˇ laˇ ve awˬ lawn htaꞈ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ awˬ caˆ maˇ cheˆ leh le, zuhꞈ miˉ maˇ joˬ maˇ ka leh, ngaˬ hui htaꞈ ngaˬ hui awˬ paˇ lo chehˇ leh hk'awꞈ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha ve awˬ bon lehˬ, chiˇ mvuh leh maˇ peˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ hui a shaꞈ, ngaˬ hui ve awˬ e uˉ peunˍ awˬ hk'aw lo paw tawˆ la leh, ngaˬ hui a shaꞈ chi hk'e taw gaˬ ve lehˬ, chi hk'e taw gaˬ ve htaꞈ dawˇ nyi sheˍ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ nyiˇ pawˆ, hk'aˬ nyiˇ ha pawˆ, hk'aˬ nyiˇ chi pawˆ ga laˇ-oˬ ve naˍ, ngaˬ hui dawˇ nyi sheˍ le. Ca dawˇ nyi leh maˇ leh lawˬ mehˍ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, G'uiˬsha chi ngaˬ hui htaꞈ hk'awꞈ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ laˇ leh ga laˇ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui ve Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ, ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ lehˬ, a shu yawˇ ve awˬ to hk'aˬ hk'e ceh daꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha ga laˇ ve awˬ bon htaꞈ maˇ dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ le, neˇ haiˬ awˬ hk'aˇ suh ceh tiˉ dawˇ nyi g'aꞈ yuˬ chehˇ ve chaw teˇ g'aˇ le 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 lehˬ, G'uiˬsha ga laˇ ve, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve, ngaˬ hui htaꞈ daꞈ la kehˬ la tcuh laˇ ve chi ngaˬ hui maˇ shiˍ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw, ngaˬ yaꞈ nyi Liꞈ hpu teˇ tawn ehˉ hk'e g'aw leh, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, ngaˬ piˇ caˇ cheˬ jaˇ leh te ve teˇ ceuˬ maˇ heˆ mehˍ le. Ngaˬ kaꞈ hk'aˬ hk'e ceh shiˍ, hk'aˬ hk'e ceh k'oˆ puiˉ yaw puiˉ kaꞈ chi hk'e ceh k'oˆ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha k'oˆ maˍ laˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ngaˬ kaꞈ oˇ hk'e ceh k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ teˇ k'o, cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ ca jaw leh cuˇ yiˍ kaꞈ maˇ henˇ jaw leh, G'uiˬsha maˇ dawˇ pawˍ laˇ k'o k'oˆ maˇ g'a le. G'uiˬsha dawˇ pawˍ laˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ chi chi hk'e te leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ Liꞈ hpu g'aw nyi gaˇ ve lehˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ-e ve 118 maˬ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ-e ve 118 maˬ, ka naˆ ehˉ 8 maˬ te leh 9 maˬ yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 8 maˬ te leh 9 maˬ yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leˉ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ, jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ daꞈ leˉ ve yoˬ ce. Ngaˬ haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, chi htaꞈ pa taw le, Ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ le, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ chi taw chi naˉ haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve htawˇ le, ngaˬ hui chaw yaˇ ceuˬ G'uiˬsha maˇ mawˬ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha k'o hk'e ca ca a yiˇ maˇ te ve le. A shu yawˇ hk'aˇ oˇ chaw chawˇ chaw awˬ pon htaꞈ ceh tiˉ dawˇ nyi leh, a shaꞈ teꞈ chehˇ ve chaw kaꞈ hk'a biˇ cawˬ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o hpehꞈ jaw ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'e taw taw ga laˇ ve htawˇ, ngaˬ oˇ htaˇ G'uiˬsha awˬ lawn maˇ shiˍ sheˍ htaˇ k'o, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ga laˇ chehˇ ve htaꞈ ngaˬ ciˉ kaꞈ maˇ shiˍ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ lehˬ chi teˇ hkui dawˇ nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'aˬ hk'e taw haꞈ le k'oˆ k'o, ngaˬ loꞈ juˇ keˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ a shaꞈ ponˬ laˇ ve le. Ngaˬ dawˇ haˍ gaˇ haˍ kuiˬ laiˉ ceuˬ cawˬ ve yoˬ le. Oˇ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ nyi ma luˬ hpehꞈ bawˬ kuiˬ awˬ hk'aw teˇ kaˬ le le lo kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve lawˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ naˬ ve gawˬ ve tuꞈ ve hkanˍ ve awˬ hk'aw lo kaꞈ G'uiˬsha chi ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ lawˬ le. Teˇ ceuˬ le le G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ ponˬ laˇ ve htaꞈ ngaˬ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ g'a shiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ chi hk'e g'a hpehꞈ leh hk'e te g'a te chehˇ ve kaꞈ, G'uiˬsha chi ngaˬ geh chehˇ leh ngaˬ geh awˬ chawˇ te laˇ chehˇ ve lawˬ tehꞈ ngaˬ yonˍ ve yoˬ le. Awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui miˬguiˬ chaw yaˇ lehˬ chaw yaˇ htaꞈ ca g'aˇ va ve k'o le, ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ, chaw yaˇ lehˬ nyi ma hpfuhˆ piˇ ve yoˬ mehˍ le. Yawˇ ha lehˬ htaˇ laˇ, yawˇ nyi ma sha htaˇ laˇ, oˇ hk'e htaˇ k'o, ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ga laˇ g'a ve hk'e ceh ga laˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ leh yawˇ nyi ma maˇ daꞈ laˇ laˇ, nyi ma hpfuhˆ laˇ laˇ k'o, miˬguiˬ chaw yaˇ chi awˬ nyi ma hpfuhˆ piˇ ve le. Teˇ hkui teˇ hkui k'o daꞈ gaˇ kaꞈ g'a ve, teˇ hkui k'o laiˉ gaˇ kaꞈ g'a ve le. Teˇ hkui k'o ngaˬ hui nyi tawˇ daꞈ ve kaꞈ yaw laˇ g'a ve le. Teˇ hkui k'o deˇ laˇ gaˇ kaꞈ g'a ve le. Teˇ hkui k'o dawˆ laˇ gaˇ kaꞈ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi awˬ oˇ hk'e maˇ heˆ lawˬ le. Ngaˬ hui daꞈ maˇ daꞈ kaꞈ le, ngaˬ hui yawˇ htaꞈ te yaꞈ maˇ te yaꞈ kaꞈ le, G'uiˬsha chi awˬ ngaˬ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ leh, ngaˬ hui htaꞈ hk'aw htaˇ kaꞈ haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui geh awˬ chawˇ te laˇ chehˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, ngaˬ hui chi awˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ k'o lehˬ le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve lawˬ le. G'uiˬsha awˬ lawn k'o le, ngaˬ hui chi awˬ a shu yawˇ ve awˬ e awˬ pa le, awˬ hpawˇ awˬ miˇ maˇ k'oˆ, yaˇ paˍ yaˇ miˇ, awˬ hawehˬ awˬ haˉ maˇ k'oˆ, awˬ viˉ awˬ nyi maˇ k'oˆ le, awˬ chawˇ awˬ paˆ maˇ k'oˆ, g'aˇ va lehˬ g'aˇ va hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ hui htaꞈ g'aˇ va ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le le, yawˇ hui lehˬ ngaˬ hui naˬ gawˬ htaˇ ceh le, te caꞈ te taw laˇ puiˉ ve, haꞈ shaˉ laˇ puiˉ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ G'uiˬsha lehˬ maˇ oˇ hk'e maˇ heˆ le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ ngaˬ hui nyi ma luˬ leh hpehꞈ bawˬ chehˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ g'a ve yoˬ le. Yawˇ chaw yaˇ hk'e le maˇ heˆ le. Nyi ma maˇ hpfuhˆ piˇ maˇ paˍ piˇ le. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha lehˬ yawˇ haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ yawˇ hk'aˬ htaˇ kaꞈ nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve yoˬ k'oˆ leh, awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ awˬ g'aˇ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw le, ngaˬ hui chaw le, G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ k'o lehˬ le, chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ ve yoˬ le. A ma te leh, a ma te leh chaw yaˇ htaꞈ taˇ g'aˇ va le le. Chaw yaˇ chi awˬ hk'aˬ hk'e te le le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te le, yawˇ hui daꞈ gaˇ k'o daꞈ ve le. Yawˇ hui haiˬ deˇ gaˇ k'o deˇ, dawˆ gaˇ k'o dawˆ ve le. Yawˇ hui hk'aˬ hk'e te gaˇ kaꞈ nyi ma chi awˬ hpfuhˆ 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 taˆ hpfuhˆ yaꞈ te puiˉ ve k'oˆ ma le. Oˇ awˬ suhˆ hpaꞈ mvuhˇ hawˬ meˆ hk'e le te g'a ve k'oˆ ma le. Chaw yaˇ chi teˇ hkui k'o daꞈ g'a ve, teˇ hkui k'o hpfuhˆ g'a ve le. Oˇ laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Laˇ tsuhˇ g'uiˬ baˇ kaꞈ, g'uiˬ baˇ iˉ kaˆ g'uiˬ baˇ kaꞈ taˆ la k'o, k'awꞈ htawehˉ k'oꞈ e ve le. Taˆ la k'o k'awꞈ htawehˉ k'oꞈ ve, oˇ hk'e te chehˇ ve yoˬ le. Miˬguiˬ chaw yaˇ chi chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui chaw miˬguiˬ chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ k'o G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve teˇ ceuˬ lehˬ daꞈ jaˇ ve lawˬ le. Jawˇmawˇ htaꞈ g'aˇ va ve aꞈ kehˉ G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve lehˬ daꞈ jaˇ ve lawˬ le. Jawˇmawˇ kaꞈ a ma te leh taˇ g'aˇ va le. Jawˇmawˇ kaꞈ g'aˇ va kiꞈ g'aˇ va cawˇ leh g'a g'aˇ va ve yoˬ le. Yawˇ gaˬ laˇ g'a, awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ gaˬ laˇ g'a ve hk'e ceh lehˬ yawˇ gaˬ laˇ g'a ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ lehˬ ngaˬ hui ve co ha htaꞈ Jawˇmawˇ kaꞈ gaˬ laˇ maˇ g'a le. Ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ le, Ngaˬ hui ve co ha htaꞈ kaꞈ ga laˇ g'a ve le. Ngaˬ hui ve awˬ suhˍ awˬ shaˍ htaꞈ kaꞈ yawˇ ga laˇ g'a ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi yawˇ daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh le, nyiˇ taw teˇ taw chi kaꞈ, Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˆ e ve hk'a shuˍ yoˬ le. Ka naˆ e ve 118 yoˬ le. Ka naˆ ehˉ 28 leh 29 yoˬ le. Nawˬ lehˬ ngaˬ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw ce, ngaˬ nawˬ htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ ce le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ ngaˬ hui hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh chehˇ cawˇ ve lawˬ le. Yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh yawˇ geh awˬ chawˇ te cawˇ ve yoˬ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, nawˬ lehˬ, nawˬ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve awˬ lawn ngaˬ shu htaꞈ k'aoˍ maˍ piˇ tuˬ yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ hui ve G'uiˬsha hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chiˇ mvuh cawˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw, Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ le, yawˇ uiˍ jaˇ mvuh jaˇ ve htaꞈ ngaˬ hui chaw yawˇ htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ yawˇ ve awˬ lawn chi k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ cawˇ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha kanˇ paˆ hk'aˬ hk'e ceh iˍ ve le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw haꞈ ve, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e te haꞈ shaˉ laˇ ve awˬ lawn chi ve ngaˬ hui chaw teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ daꞈ cawˇ lawˬ k'oˆ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Te leh, nyiˇ taw teˇ taw, ka naˆ ehˉ 29, G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ leh, yawˇ ha pehˇ ve teˇ ceuˬ co co taiˍ taiˍ yeˬ chehˇ ve pa taw, yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ ce le. G'uiˬsha lehˬ le, G'uiˬsha lehˬ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve yoˬ le. Yawˇ ha pehˇ uiˍ jaˇ, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve yoˬ le. G'uiˬsha yawˇ ha pehˇ uiˍ jaˇ leh ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ hui chaw yaˇ hk'aˬ hk'e ceh te yaꞈ leh dawˇ yaꞈ chehˇ kaꞈ, ngaˬ hui chaw Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ k'awꞈ hpfuhˆ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ chi ngaˬ hui ve venˇbaˆ hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui te yaꞈ taˍ ve hk'a peu-eˬ maˇ k'oˆ, dawˇ yaꞈ taˍ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ kaꞈ, yawˇ chi hk'a peu-eˬ htaꞈ hpehˇ hk'a laˇ g'a ve ce le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi ngaˬ hui te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ laˇ chehˇ ve ce le. Ngaˬ hui chaw yaˇ maˇ shiˍ ve htaꞈ pa taw leh, te yaꞈ dawˇ yaꞈ ve htaꞈ yawˇ ha k'aˉ laˇ leh, ngaˬ hui venˇbaˆ te yaꞈ ve htaꞈ kaꞈ yawˇ maˇ dawˇ nawˇ-oˬ ce le. Ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ kaꞈ yawˇ hpehˇ laˇ ve yoˬ ce. Hk'aˬ hk'e te leh yawˇ hpehˇ laˇ le k'oˆ k'o, G'uiˬsha lehˬ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve teˇ ceuˬ htaꞈ pa taw leh yoˬ le. Yawˇ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ ha pehˇ uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve ha k'aˉ puiˉ ve leh ha pehˇ uiˍ ve chi lehˬ, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ g'a le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le, miˬguiˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ kaꞈ te maˇ. Ngaˬ hui awˬ hpawˇ ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh haꞈ ve maˇ k'oˆ, ngaˬ hui awˬ miˇ ma ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh haꞈ ve, ngaˬ hui ve awˬ yaˇ paˍ awˬ yaˇ miˇ, awˬ hawehꞈ awˬ haˆ, awˬ pa awˬ e ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e taw haꞈ laˇ kaꞈ, awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ hk'e ceh haꞈ laˇ kaꞈ, G'uiˬsha hk'e le ngaˬ hui htaꞈ haꞈ laˇ maˇ g'a ce le. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yawˇ ve awˬ to a shaꞈ taˇ laˇ g'a ve yoˬ ce le. G'uiˬsha lehˬ yawˇ ve awˬ to a shaꞈ taˇ laˇ g'a ve yoˬ ce le. Aˬ htoꞈ ma te yawˇ ngaˬ hui htaꞈ a shaꞈ taˇ laˇ g'a ve le k'oˆ k'o, yawˇ lehˬ ha k'aˉ puiˉ ve nyi ma cawˬ ve htaꞈ pa taw le, ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, yawˇ ha pehˇ ve uiˍ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'aˬ hk'e hpehꞈ chehˇ kaꞈ le, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te nyi ma luˬ hk'aˬ hk'e te venˇbaˆ uiˍ chehˇ kaꞈ yawˇ ngaˬ hui yawˇ geh k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, yawˇ venˇbaˆ hpehˇ laˇ leh, ngaˬ hui ve yaꞈ kuiˬ ciˆ kuiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ha k'aˉ laˇ chehˇ ve yoˬ ce le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, awˬ kaꞈ awˬ nu G'uiˬsha lehˬ chi hk'e maˇ heˆ mehˍ le. G'uiˬsha lehˬ le, nawˬ te daꞈ k'o, daꞈ ve htaꞈ g'a ve yoˬ ce. Nawˬ te maˇ daꞈ k'o, nawˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ g'a tuˬ yoˬ ce le. Oˇ hk'e k'oˆ ve yoˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ oˇ hk'e maˇ heˆ le. Ngaˬ hui te daꞈ te maˇ daꞈ kaꞈ, ngaˬ hui hk'aˬ hk'e te te daꞈ maˇ te daꞈ kaꞈ, Ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, teˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui chi aˬ hk'e le hpehꞈ ve lawˬ le. Miˬguiˬ hk'oˆ lo awˬ suhˍ awˬ shaˍ ceh aˬ hk'e le hpehꞈ ve lawˬ le. Ngaˬ hui teˇ daꞈ teˇ maˇ daꞈ kaꞈ ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha yonˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ve yaꞈ kiˬ ciˇ kiˬ chi ve hk'a peu-eˬ htaꞈ Yeˍsuˆ G'uiˬsha yawˇ ve awˬ suhˍ yuˬ leh ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ suhˍ htaꞈ pa taw ngaˬ hui htaꞈ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ ve lawˬ k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ k'o lehˬ le, G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ hk'e taw taw nyi haꞈ shaˉ leh ga laˇ chehˇ ve htawˇ, ngaˬ loꞈ joˇ ve teˇ yanˇ htaˇ G'uiˬsha maˇ g'aˇ va le, neˇ htaꞈ ca g'aˇ va ve yoˬ le. Haꞈ ve awˬ nyi viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ, ngaˬ yehˬ k'a hk'aw lo pa haˉ cawˬ leh, hpaˆ daꞈ hk'e te leh pa haˉ cawˬ kaꞈ le, ngaˬ chi G'uiˬsha maˇ g'aˇ va le, neˇ htaꞈ ca g'aˇ va ve, teˇ pawˆ nyiˇ pawˆ te jaw ve yoˬ le ngaˬ chi. A ma te ngaˬ chi hk'e te le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ ngaˬ loꞈ joˇ leh, shu tawˬ k'awꞈ paˍ niˉ g'a k'oˆ leh oˇ ve hpaˆ ca cuˇ ve le ngaˬ kaꞈ. Shu shaˉ miˇ laˇ ve le, tawˬ k'awꞈ shaˉ miˇ laˇ ve yoˬ le. Shaˉ miˇ laˇ ve htaꞈ kaꞈ g'a hpuˇ ve yoˬ le. A ma te ngaˬ neˇ a chi hk'e te ca hpuˇ le k'oˆ k'o, oˇ htaˇ ngaˬ Yeˍsuˆ G'uiˬsha, G'uiˬsha tehꞈ ngaˬ maˇ shiˍ shiˍ ve htaꞈ pa taw, awˬ lawn hk'a dehꞈ maˇ shiˍ ve shiˍ, maˇ shiˍ ve yoˬ le. Oˇ htaˇ lehˬ, ngaˬ lehˬ chi teˇ hkui lehˬ, awˬ hpfuhˇ hk'aˬ ma peuˬ laˇ kaꞈ ngaˬ lehˬ maˇ te-oˬ le. Awˬ caꞈ chi ve lehˬ, ngaˬ shiˍ jaˇ peuˬ le. Neˇ chi ngaˬ hui htaꞈ heꞈ caˇ beˬ caˇ ve lawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ yawˇ hk'e naˍ mvuhˇ naˆ tawˍ ca te-a leh, hk'e te leh, ngaˬ hui hpu fi heꞈ caˇ paˉ caˇ laˇ ve lawˬ le. Teˇ pawˆ k'o le, ngaˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ le, ngaˬ htaꞈ ngaˬ ve mawˇ hk'a peu-eˬ hawˇ baˬ leh, yawˇ awˬ e geh hpaw kuˬ-e laˇ leh le, ngaˬ chi nyi ma luˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw, ngaˬ ve mawˇ ve hk'awꞈ g'a gaˇ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ shaˉ caꞈ te hk'awꞈ ve yoˬ le. Nawˬ kawˇ lawˉ paˍ geh, htaiˇ chaw paˍ geh shaˉ caꞈ te hk'awꞈ ve yoˬ le. Teˇ pawˆ k'ai ve awˬ, aˉ poꞈ yawˇ ve aˉ poꞈ yuˬ laꞈ k'oˆ ve le. Teˇ pawˆ k'ai ve awˬ, shehˆ nyi shehˆ nyi law, a nyi shehˆ nyi law k'o k'awꞈ la yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Oˇ hk'e te law kaꞈ maˇ k'awꞈ la le. Teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law mehˍ le. Ngaˬ hui Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve yawˇ haꞈ chehˇ ve yawˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ k'o, hk'aˬ hk'e te kaꞈ te nyi maˇ hpehꞈ law mehˍ le. Ngaˬ lehˬ hpuˇ jaw ve yoˬ, ngaˬ te jaw ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ shaˉ hkiˆ hkanˍ ve yoˬ le. Ngaˬ te jaw ve yoˬ, shaˉ kaꞈ miˆ jaw ve yoˬ, k'awꞈ nawˉ paˉ awˬ shaˉ kaꞈ miˆ jaw ve yoˬ le. Awˬ hk'oˆ kaꞈ, ngaˬ awˬ hpawˇ kaꞈ shaˉ caꞈ te hk'awꞈ jaw ve yoˬ le. Shehˆ nyi gaˬ k'o k'awꞈ la k'oˆ ve, shehˆ nyi taˇ k'oˆ, ha pa nyiˇ maˬ shehˆ maˬ kaꞈ maˇ k'awꞈ la le. Tawˬ k'awꞈ paˍ oˇ k'oˆ laˇ ve le, ngaˬ yawˇ shaˉ miˇ laˇ k'o, nawˬ teˇ shiˉ kaꞈ maˇ gaˬ taˇ yaꞈ k'aw joˇ g'a ve yoˬ k'oˆ laˇ ve le. Teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ le. Teˇ chiˉ awˬ bon maˇ cawˬ law mehˍ le. Taˇ ca na law mehˍ, awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ le. Ngaˬ nawˬ hui htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ laˇ ve yoˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha hkeh le daꞈ ve G'uiˬsha teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ le. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha chi lehˬ daꞈ jaˇ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha chi lehˬ shaˉ miˇ tuˬ maˇ loˍ le. Shaˉ miˇ ve chi neˇ haiˬ hkawˇ na ve chi G'uiˬsha chi maˇ te tcuh laˇ lawˬ le. Ngaˬ hui htaꞈ taˇ te lawˬ le, maˇ daꞈ lawˬ le. G'uiˬsha nyi bawˬ jaˇ nyi, G'uiˬsha chaꞈ naˍ jaˇ ve lawˬ le. Chi ve teˇ ceuˬ lehˬ a ciˉ kaꞈ taˇ te lawˬ le. Ngaˬ lehˬ awˬ chawˇ te leh shu maˇ daꞈ ve awˬ chawˇ te leh k'ai ve yoˬ mehˍ le. Oˇ, hpaˍ shiˉ kuˬ g'a yehˬ, hpaˍ shiˉ kuˬ hpaˍ yehˬ awˬ kaꞈ k'ai gai jaw ve yoˬ le. Oˇ hpaˍ yehˬ taˇ kehˬ awˬ kaꞈ awˬ chawˇ geh shu caˇ k'o ngaˬ kaꞈ caˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e shu laꞈ hk'aˇ nyi k'o ngaˬ kaꞈ laꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ nyi jaw le. Oˇ hk'e laꞈ hk'aˇ kaꞈ teˇ pawˆ ca nyi jaw ve yoˬ. Oˇ ve kaꞈ maˇ daꞈ lawˬ le. Oˇ ve kaꞈ G'uiˬsha a loˍ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ ve lawˬ le. Ngaˬ chi teˇ hkui g'a mawˬ ve lehˬ, G'uiˬsha a loˍ a ciˉ kaꞈ maˇ cawˇ lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh taˇ te tehˬ tehˬ lawˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ hui-oˬ le, G'uiˬsha chi le, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh, ngaˬ htaꞈ chi hk'e te leh teh taˍ leh, ngaˬ te ve awˬ ceuˬ chi hk'a peu-eˬ awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ shaˉ hkiˆ hkanˍ maˍ piˇ tuˬ ngaˬ htaꞈ a shaꞈ teꞈ tcuh laˇ chehˇ sheˍ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh le, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, ngaˬ te ve maˇ daꞈ law k'oˆ leh nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ le. Taˇ te tehˬ tehˬ lawˬ le. Shaˉ miˇ ve leh, shaˉ miˇ ve, shaˉ haꞈ miˇ ve maˇ k'oˆ, naˬ ve shaˉ ca miˇ ve maˇ k'oˆ, ca hpehˇ ve aˬ htoꞈ ma te ve kaꞈ maˇ k'oˆ, laꞈ hk'aˇ nyi ve kaꞈ, G'uiˬsha ve kanˇ paˆ maˇ heˆ lawˬ, G'uiˬsha ve kanˉ maˇ heˆ lawˬ mehˍ le. Neˇ haiˬ ve kanˉ lawˬ mehˍ le. Taˇ ca na tehˬ tehˬ lawˬ mehˍ, a ciˉ kaꞈ taˇ na luˬ le. Haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, maˇ daꞈ lawˬ k'oˆ leh ngaˬ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui htaꞈ ga laˇ puiˉ ve lehˬ G'uiˬsha, Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi teˇ g'aˇ ceh tiˉ yoˬ lawˬ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha chi lehˬ haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ ve lawˬ le. Haꞈ k'aˉ puiˉ jaˇ leh haꞈ pehnˇ iˍ jaˇ ve lawˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui yawˇ ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh leh le, yawˇ ve awˬ lawn chi ngaˬ hui teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'aoˍ maˍ daꞈ chehˇ cawˇ ve lawˬ le. Ngaˬ kaꞈ oˇ htaˇ maˇ shiˍ leh G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh hk'awˇ maˇ nawˇ le. Maˇ heˆ maˇ heˆ ve ceh tiˉ ca dawˇ nyi leh ca te hk'awˇ nawˇ, ca te ve oˇ htaˇ leh ngaˬ htaꞈ neˇ haiˬ beˬ jaˇ ve lawˬ le. Neˇ haiˬ lehˬ ngaˬ htaꞈ g'aˇ hteꞈ beˬ leh g'aˇ hteꞈ te luˬ laˇ ve lawˬ le. Ngaˬ ve awˬ to luˬ htaˇ hk'a gaˬ te luˬ laˇ ve yoˬ le. Neˇ haiˬ htaꞈ pa taw leh le ngaˬ chi teˇ hkeh hkeh g'a hpehꞈ chehˇ ve le. Yaꞈ k'aw juˇ maˇ gaˬ leh chi hkeh kuˬ hk'oˆ lo chehˇ leh chi hkeh g'a hpehꞈ chehˇ ve, ngaˬ neˇ haiˬ hk'aw na leh neˇ haiˬ ngaˬ htaꞈ chi hk'e te ciˍ yaꞈ laˇ ve yoˬ le. Ngaˬ htaꞈ ciˍ yaꞈ laˇ ve ceh maˇ heˆ, ngaˬ htaꞈ tiˉ pehˍ gaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ oˇ teˇ nyi G'uiˬsha maˇ kuˬ a laˇ k'o leh, ngaˬ G'uiˬsha kuˬ hk'awˇ maˇ nawˇ a laˇ k'o, oˇ teˇ nyi ngaˬ loꞈ juˇ teˇ nyi kaꞈ ngaˬ suh-oˬ le. Ngaˬ a shaꞈ hkeh maˇ teꞈ-oˬ le. Ngaˬ oˇ teˇ nyi ngaˬ loꞈ juˇ ve teˇ yanˇ htaˇ le, ngaˬ htaꞈ ga laˇ paˍ G'uiˬsha htaꞈ dawˇ nawˇ ve yoˬ le. G'uiˬsha htaꞈ oˇ teˇ nyi G'uiˬsha kuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. Loꞈ kaꞈ le loꞈ daꞈ daꞈ ve kaꞈ, ngaˬ G'uiˬsha kuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ loꞈ kaꞈ teˇ hkui tiˉ jehˇ sheˍ ve yoˬ ceˇ le. Loꞈ kaꞈ teˇ hkui tiˉ jehˇ sheˍ ve yoˬ. Hk'e te loꞈ g'aꞈ shehˆ hpaˇ kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ ngaˬ paˉ hpawˆ peꞈ laˇ ve yoˬ le. Oˇ hk'e ca ca te g'a ve chi ve lehˬ a jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ ca dawˇ nyi k'o ca dawˇ nyi leh maˇ peuˬ maˇ leh htaˇ hk'a gaˬ cawˬ ve yoˬ le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o ngaˬ htaꞈ chi hk'e te leh ponˬ laˇ maˇ g'a le. G'uiˬsha maˇ heˆ k'o lehˬ ngaˬ loꞈ uˉ peunˍ loꞈ hkui nyiˇ maˬ awˬ k'awˉ ce lo zuhꞈ taˍ ve yoˬ le. Loꞈ hkui nyiˇ maˬ awˬ k'awˉ ce lo zuhꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo, ngaˬ G'uiˬsha kuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le. Loꞈ oˇ ve kaꞈ jehˇ ve, hk'e te k'o loꞈ shehˍ hpaˇ kaꞈ ngaˬ paˉ hpawˆ peꞈ laˇ, ngaˬ ca mawˬ laˇ ve, ngaˬ ca chiˇ la ve le. Ngaˬ hk'e te loꞈ ngaˬ kuˬ a ve teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ hk'e te le le. G'uiˬsha chi ngaˬ Htaiˇ hkawˇ k'o maˇ shaꞈ loꞈ tcuh laˇ le. Ngaˬ maˇ suh kaˆ tcuh laˇ le. Ngaˬ hui Laˇ huˍ hkawˇ k'o suh kaˆ ve k'oˆ ve le. Htaiˇ hkawˇ k'o shaꞈ loꞈ ve k'oˆ ve le. Ngaˬ a ciˉ kaꞈ maˇ shaꞈ loꞈ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ G'uiˬsha kuˬ hk'awꞈ nawˉ ngaˬ hk'aˬ htaˇ kaꞈ chaw hk'awˇ nawˇ leh, chi teˇ hkeh hkeh le hk'e te leh tawˇ yaw g'a ve yoˬ le. Mawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, mawˇ saˍ laˍ voˍ lonˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ ngaˬ anˇ ve yoˬ le. Yawˇ hui kaꞈ ngaˬ anˇ jaˇ ceˇ le yaw. Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ jaˇ lawˬ k'oˆ la le. Nawˬ ve G'uiˬsha lehˬ nawˬ htaꞈ haꞈ shaˉ laˇ ve lawˬ, nawˬ htaꞈ ga laˇ ve lawˬ, oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Mawˇ saˍ laˍ voˍ lonˉ kaꞈ ngaˬ htaꞈ oˇ hk'e k'oˆ laˇ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ le. Yeˍsuˆ G'uiˬsha lehˬ daꞈ jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chaw yaˇ htaꞈ g'aˇ va ve k'o lehˬ, ngaˬ hui oˇ teˇ nyi kaꞈ ngaˬ suh-oˬ le. Chaw yaˇ ngaˬ htaꞈ ga laˇ maˇ g'a le. G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va ve htaꞈ pa taw, oˇ teˇ nyi G'uiˬsha ngaˬ htaꞈ a shaꞈ ponˬ laˇ ve yoˬ k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi htaꞈ ngaˬ awˬ g'aˇ chi hk'e te piˇ laˇ ve yoˬ le. Teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ le, Yeˍsuˆ G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ sheˍ ve chaw maˇ k'oˆ, shiˍ ve chaw maˇ k'oˆ le, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ, ngaˬ k'oˆ maˍ laˇ ve awˬ ceuˬ chi teˇ hpaˍ htaꞈ taˇ te loˬ le, taˇ na yuˬ loˬ. Neˇ haiˬ hkawˇ taˇ heꞈ taˇ na loˬ le, neˇ haiˬ heꞈ caˇ baˆ caˇ ve hkawˇ taˇ na yuˬ loˬ le. G'uiˬsha ve hkawˇ htaꞈ na yuˬ loˬ le. G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ hk'aˬ ma haꞈ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui dawˇ nyi leh a shaꞈ teꞈ a ve k'oˆ leh, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ g'aˇ chi sheh piˇ daꞈ ve yoˬ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ, Yeˍsuˆ G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yeˍsuˆ G'uiˬsha daꞈ jaˇ le. Awˬ bon uiˍ jaˇ.